Il y a bien des lunes vivaient dans les plaines qui devinrent l'Amérique. Ah, vieux sorcier, méchant et tout puissant, du nom de Nipissing. Le sorcier indien à la tête de serpent. Personne n'avait osé lui résister. Répugnant. Non loin, sur les bords du fleuve géant, vivait la belle et douce indienne, Minéa-a. Minéa-a veut dire oriente, prénom qui lui allait à merveille, tant elle était joyeuse et généreuse, pareille à une cascade. La belle indienne était protectrice des animaux et guérisseuse de la tribu. Sa jeunesse et sa beauté avaient capturé bien des cœurs. Mais la belle Minéa-a n'avait des yeux que pour le vaillant Aiwata, dont elle avait souvent entendu les exploits lors des veillées. Chef indien, c'est lui que je veux rencontrer. Aiwata était d'un grand esprit. Lassé des guerres, il menait les tribus sur les chemins de la paix. Il avait fait jadis un merveilleux rêve de paix. Alors il se mit à sillonner le territoire, prêchant sa bonne parole. La guerre détruit tout et ne construit rien. Lâchez vos armes et apprenez à vivre ensemble. Jouez, dansez, rêvez. La vie ne sera que plus belle. Il était connu et reconnu de tout le monde, tant il était fort et courageux. Par une belle après-midi, Minéa-a s'en alla chercher des herbes médicinales pour ses potions. Sur son chemin, elle fit la rencontre d'Aiwata. Ils tombèrent tout de suite amoureux l'un de l'autre et firent couler du sang de leurs mains en guise de fiançailles. Le sorcier Nipissing assista à la scène, jaloux de l'amour qu'il n'avait jamais connu, tant il était orgueilleux, répugnant et fier. Il déclara ses propres fiançailles avec la belle Minéa devant ses dieux. Avant de me marier, dit Aiwata, et de fonder une famille, je dois d'abord sauver le monde et repartir sur les chemins de la paix. Mais attends-moi, Minéa, attends-moi, tant que ton cœur le pourra. Minéa demeura triste. Son rêve se réalisait, mais il y avait d'abord le rêve d'Aiwata à accomplir. Et pour cela, il fallait le laisser partir. Les rêves sont parfois cruels lorsqu'ils se réalisent tous en même temps. Mais il avait promis de revenir et tout de fait le serment. Alors, les yeux pleins de larmes, elle laissa partir son amant sur les chemins de la paix. C'est la
que surgit. Le sorcier Nipisingue, c'est à moi que tu appartiendras. Et pour cela, j'irai jusqu'à tuer Aewata. C'est ton destin. Tu ne peux rien contre cela. Et contre un grand sorcier tel que moi, je vais de ce pas rejoindre la route d'Aewata. Et de mes serpents venimeux, l'immobiliser à jamais. Souviens-toi, Minéa, tu es à moi. Le monde est à moi. Hein? Qu'est-ce que c'est que ça? C'est quoi ça? Hein? Je suis le maître de l'univers. Aiwata, te voilà. Je suis le marionnettiste de votre univers. Je suis le grand et cruel sorcier Nipisingue. À ces mots, Nipisingue devint rouge, si rouge qu'il s'enflamma, laissant brûler de tout son feu ses serpents venimeux. Tu n'auras pas, Minéa. Elle est à moi. Et les serpents endiablés entourèrent l'Indien. Et de ce tourbillon de chaleur, en une rivière calme et paisible. Je n'ai plus qu'à aller rejoindre Minéa pour lui annoncer la bonne nouvelle. Minéa, ma douce, ma belle, réjouis-toi. J'ai cueilli le monde et Aiwata n'est plus de celui-là. Non, non, ce n'est pas possible, pas possible. Tu n'as pas pu faire cela. Si, c'est possible, c'est possible. Et je l'ai fait pour toi. Tu n'as plus qu'à accepter de te marier avec moi. Non, jamais je ne ferai cela. Mais tu apprendras donc à m'aimer. Je préfère me jeter dans la rivière et rejoindre Aiwata. Et la belle indienne, de rage, grimpa en haut de la falaise. Et se jeta dans la rivière déchaînée. La rivière Aiwata accueillit en son lit la belle Minéa, qui se transforma alors, à votre avis, en princesse, en poisson, en sirène. Oh, une magnifique cascade, c'est presque ça. Vous entendez? Laissant courir à jamais son rire et la douce musique de l'amour éternel des deux Indiens. Tel chant d'amour. Nipisingue, le sorcier à l'horrible tête de serpent, se figea, s'enflamma, se consuma. Et de ses cendres se transforma à jamais en arbre.
Nous avons retrouvé cet endroit, et de l'arbre figé et silencieux, nous avons modelé cette contrebasse, qui pleure à présent cette histoire tragique devant vous, Nipissingue en réalité. C'est lui!